Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка. Тахана стигалкъекъа-беттан 21-гӀа де ду. Уьннан дуьхьало ечу оперативан штабо бечу хаамца, Дагестанехь велла пхи стаг, Къилбаседа ХӀирийчохь виъ, Ставрополь-махкахь шиъ, ГӀалгӀайчохь а, ГӀебарта Балкхаройчохь а цхьацца. Ун даьржичхьана схьа велларг ву регионехь 190 стаг. Дийнахь-буса цомгуш хилларш Дагестанехь бу уггаре дукха – 103. Юьхьанца дуьйна Къилбаседа Кавказехь коронавирусах цомгуш хилла, официало бахарехь, 16 800 ца кхоччуш стаг. Ткъа ерриг Оьрсийчохь – 67500. Нохчийчоьнан могушаллин министра гӀовса Гадаев Ӏалама хаам бина, махкахь коронавирус схьакхиелла 92 медиках аьлла. Цо бахарехь, царех дукхахберш то а белла, шайн белхашкахь бохку. Амма Гадаевс ца хаийтира, маса царех цомгуш ву, мел дукха бу белларш. Хьалхо баьржинчу хаамца, мехкан орцанан медицинан коьрта лоьран гӀовс Айдамиров Рамзан велла. Парламентан спикера Даудов Мухьаммада дийцира, республикерчу цхьана дарбан хӀусамехь берах йолу медик елла аьлла. Социал-машанашкахь цхьана шайн профессорх лаьцна мемаш яржийначу студенташна проблемаш хуьлуьйтур ю шаьш, аьлла Нохчийн университетан масех хьехархочо. Дерриг а доладелла, дешаран тест кхочушъялуш йолу хан, цхьана жоьпана ах минот, кӀезиг ю аьлла, студенташ леткъачу проректора Ярачев Насруддис деллачу жоьпа тӀера. Тест кхочушъян хан дуккха а ю, эха минотехь, статистико бахарехь, дуьнен тӀехь йолха зуда ле аьлла профессора. Оцу хьокъехь беламе суьрташ дахка буьйлабелла машанашкахь студенташ. Царна дуьхьал байт яздина Ярачевс, студентех некъа йистошца Ӏуьллу чан, манкурташ, баланийн ирча уьйригаш а олуш. Амма оцу байто жигара даьккхина студенташка кхидӀа а мемаш яхкийтар. Беламе суьрташ дахкар сецадайта гӀоьртина Ярачевн коллегаш. Шаьш берашна дешарца проблемаш йийр ю, шайн агӀонашкахь а, статусашкахь а Ярачевна карикатураш яхкар кхидӀа дахлуш гахь аьлла университетан хьехархоша. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь а, социал-машанашкахь а.